Haino hailam sogo khajani mare kiching songno khakayo norok kahamno tongnai hinai somung channel norok ni bagui tini a songri phunuknai o a hingke rui a phone buri kaham ke sui na kha tabo oro swtui kisa renai tei som kisa renai tai thok kisa rui kaham ke bulnai phone buri buri no amo haike bulbainai ulta pulta khai joto bulbai sinai yang khaksa tei khaksa bo nahadi bulbai kha tabu bono 20 minute kholobui tonai tambagui himale bisingo somrok hamnani bagui kholobui tonai 20 minute ni yagulo nahadi karai box salaisinai karai tungkha thogrui mangkha thogrui sinai thogrui kha thokbo tungkha tabo kaisa kaisa kai akhi chunjinai horbo medium khaino tonai tambagi hangke akhamai thanai se abon bagui medium khaino serka hangkai jawo bisi hor kora hangkai tartari no akhamai thanai se abon bagui asuk baja kora khaigilak tambagui himale mui songnani baja asuk kora nangya aboni bagui kisa chaksi chaksi hingkaino ongo aboni bagui asuk kora baja nangya phaidi phili se naigrenai kachak kachak dangkha kaisa phili naigenai nahadi kachak kachak wngkha msikaino ojon joto tau phili rebai sinai ano kaisa kaisa kai nahadi philbai kya phone buri buri ni phili rebai kya abo haike no ngai tei baisa digi bo asuk kai philkai chakhaino ongo nadi tak tei baisa bo phili naisinai nahadi kachak wngkha tikhlai si mangkha a kaisa plate khai tikhlaibai sinai ano kaibri bri ni tikhlaibai sinai nahadi tikhlaibai kya chaksi chaksi kai wngkha o thogono ang aluk tuinoi som tei swtui bului na rwkha oro seri narak sinai bono bo asuk muphun glak aluk no bo chaksi chaksi no khainai bisi kumun hingka kai mui songtok glak hingke ojon chingkha nahadi chaksi chaksi tabo bono bo tikhlai sinai swkaino ojon bisi munsukya ko mui songkha hingke bo mui thangsinai aboni bagui joto tikhlaibai kya oro nang mui songna thogono serma jaga jira asta kisai rwkha tei tejpata kainui rwkha hor ekdom kom khai rwkha gobang hingke jira khamui thanai se aboni bagui nahadi jira chaksi chaksi wngkha tabuk oro o piyaj mosor isum hasing huljak no oro rubui yok sinai tabuk yogui kachak kachak khlainai bono kaham kai yogui joto mosor rok muphun bainai kachak kachak khai hasing rok kwthang bahai thangnani bagui nahadi kachak kachak wngkha tabuk oro mosla rok khichunjinai swtui 1 chamuch rwnai tei moso kwthui 1 chamuch tei jira bo 1 chamuch tei doina aधा chamuch rubui kaham kai kolnai hor kai kom khaino tonnai hingke tartari no mosla rok khamnai se aboni bagui hingke mui rok thogyang thanai se bahai onyo rokom wngui aboni bagui nahadi joto kolbai kha tabuk oro tomato thaitam ang chigon chigon khai rawai kaham kai sui bwchli rok khibi rwkha o tomato rwkhamon pore som 1 chamuch rwano tomato rubui som rwkha hangkai tartari tomato goleo aboni bagui kaham kai koli kholopnai kholobai goli renai nahadi tomato golebai kha tomato butiro ranbai kha saka o thoka saka tabuk o jora no mui butui riri sinai ang tui thanda no rirwana mui butui risinai glass thaisa tai glass aधा rinai hingke glass thaisa tai aधा rwkha obono kholobui kaham ke kutuk rwnai kholobui rinai tabuk kaham ke kutuk rwnai bugal bugal khai nahadi bugal bugal khai kutukha nuhuri tongkha tabuk o jorao no aluk a rok khichunjinai kutungma jaga kaisa koimung norok ni thani ani channel norok katal wngui tongkha hingka kai norok subscribe khaina tapok di tei ani video no bo like rwnani tapok di tei norok share tei comment bo khai di comment rok sui di aswkna hambai nahadi aluk rwmani yagulo a rekha
jotono a phone buri buri ni oro riri sinai abo muna nango aboni bagoi tabo kholoboi bono haina hai kutuk rifinai munrunani bagoi nahadi kutukha nuhuri tongkha bwtui gono wngkha nahadi tabo bwtui naragui chanani hinkhe ojon wngkha taisa norok phwranui pano chadi bwtui kom chana hinkhe ang jira astano yogui kisa hupraina kha motomani jib jib wngui tongkha hor bo ang off khairokha tabuk bono 5 minute taisa haina hai kholoboi tonphinai 5 minute ni yagulo naigirana nahadi bwsuk naithok wngkha aswk naithok aswk no tebo kothok alu rok joto munbai kha rok joto munbai kha norok khlai chainai di kha khaio thokjagano aswk no hambai।